Muidugi siis käis see lennuvälja uus ehitus. Algul nad proovisid teist kohta Laanes ja siis ei tulnud välja midagi. Ma olin nii palju pehme, et traktorid uppusid ära seal ja siis jäi see asi seal poolele, siis hakkasid siin Ämari mõisas. Noh, need olid põhiliselt ohitserid, kõik need lendurid. Need elasid siis oma perekonnaga seal linnakus. No ma ei tea, võõrid nagu polnudki, kes oleks käinud niimoodi seal sees. Linnakusse nad said ainult, noh, jalakäijaid nagu ei takistatud minu teada. Aga noh, kui sa autuga läksid, siis tuli pass jätta, kus see slagpaum oli, noh, nagu seal oli väike põtka, sõdur oli seal sees ja see siis tegi väravaid lahti ja pani kinni. Kui venelane sisse uuesti tuli, siis mul ema käis, noh, me pidasime loomi, käis piima siis piimas nende ovitseri naistele. Noh, muidugi see oli põllumaa oli ennem, ju kõik see lennuvälja alus. Anti käsk ja küla nõukogu kaudu käis see värk. Ja siis anti sulle, kui sa olid välja kolinud sealt, anti 0,15 hektarit maad ka ja siis tegutsub. Iga üks otsis ise omale koha, kus leidis. Mina näiteks sain, või isa sai sealt, kus me tulime praegult, kus see Haapsalu maantee Paldiski tee rist on, ma elan seal. See on no, peale seda ehitatud, kui sealt lennuvälja äärast välja aeti. Ja siis, no, siis kui see pommitati ju Paldiskid. See oli kõik meil sealt. No, tavaliselt öösi tulid need pommitajad. Kõik oli näha, kui Tallinnat pommitati ja Paldiskid. Need olid kõik näha. Ma olin just voodis. Läksin, pidin magama minema, kui kuulsid juba lennuk tuli jõuad, tuli oma pommilastiga. Mitu pommilasti siia lähidale kuskile. Ma tahtsin seda rääkida, need hävitad olid ja siis olid kahe mootorilised reaktiivid, olid nagu noh, pommitajad või nüksed, seda tüüpi. Ja need siis iga öösi tehti siis õppelendusid, just öösiti. Veeti autudega, veeti lennukid puhele, saati väe äärde ja sealt siis tõusid ja maandud. Ja talve kui see. Poigu! Hop, hop! Tule, tule! Tule, ruttu! Joo, tubli! Sängi! Mina sattusin siia, see oli minu naise vanemate, naise isa kodu oli siin.
aga see maja, see maja, see maja sõnaga osteti mõisa, see oli mõisa renditalu ja selle maja müüsid ära mõisa pärijad. Vot, ja nüüd olengi siin. Kuulan järjekordselt lennukite laulu ja nüüd on lennukid võib-olla vähem, aga mürinad ei tea, et ei saa nagu võrrelda, et kumba, et millal see müra suurem oli, kas siis või. Ma midagi kuulsin, et eskadrillid ennad tõusid siit üles ja tagasi tulid nagu üksikud varesed. No, et praegu sõidavad, praegu ei saa aga paari kaupa nagu. Amariga, mina olen seotud Amariga 1964. aastast peale selle, kui ma tulin sõjavest. Amari lennuväljaga ma olen seotud tööalaselt. Ma olin Tallinn Gaasis olin tööl ja siis käisime Amari lennuväljal käisime gaasipaloone vahetamas, gaasipliit üles panemas. Meil oli nii kui minu isa, isal oli poolvenda ja see maad olid nagu ka ühed ja ühes majas elasime. Ja aga me ehitasime uue maja omale. Uus maja valmis oli, me kolisime sisse, siis lennuväljalt saadeti üks kapten ja teine oli ka üks ühe juurde ja teine oma perega teise juurde. Pandi elama. Et igasse talusse pandi, vaadati, kus oli ruumi, pandi terve perekond. No perekond, jah. Perekond sisse kohe. Eks need maju ehitati juure ja hiljem olid ju korralikult tehti korterid ja majad aga algul, jah. Kuna ma elan siin metsas, siis nad käisid sõnaga Amari sõjaväelased ohvitserid ja käisid siin metsas seenel, marjul ja oma peredega ja siis nad sattusid ikka, käisid osmas midagi põllumandussaadusi või mett või ja siis teinekord ajasime siin juttu siin. Teinekord tulid, oli väike pudel kaasas ja pakuti ja ajasime siis juttu ja siis läks jutt nagu ladusamalt. Ja käisid siin langevarju hüpped käisid ja ma küsisin siis, et kuidas siis on ka lennu jälle hüpata, et näe, et poisi tippuvad täna. Ja siis üks nendest lendrutid ütles, et mulle küll ei meeldi seal üleval rippuda. Ma ütlesin, et no aga sa pead ju. Ah, ma saadan kellegi teise enda just. Nägin ju kogu aeg, kui nad lennuvälja kohal ju langevarju hüpped tegid. Ja siis seal lennuraja ääres see linnaku osa, mis oli, üks kukkus sinna katusel. Üks langevarjus. Õnnetusi juhtus ikka ka vahel. Mina tean siin 3-4 juhust, kus siin need lennukid, kui tulid ja kukkusid alla ka. Mis põhjusta seda muidugi ei tea. Noh, kukkusid muidugi. Üks tuli maandumisrajale, ei saanud vist üles ja läks põlema ja siis seal raja ääres oli talu, seal oli lehm, nii et lehma küll veel kõrgend. Ja nägin ühesõnaga Paldiski laes, kus oli, no seda ma ei oska, see oli ka kuskil 50. aastatel, kus oli lennuk, sõnaga tegi igasugusi surmasõlme seal selle lahe kohal ja selle saare kohal. Ja see ise nägin, kui see lennuk kukkus lahte. See siit
Ämari lennuväljalt tuli pärit see lennuk siis. Noh, mina ise ei ole näinud, aga jutt oli ju sõnaga, et kui see Nõukogude see väeosa läks oma lennukitega ära, siis üks lennuk oli jäänud angaari. Ja üks mehaanikutest oli selle üles putitanud ja oli sellega ju üles tõust ja läinud ära, siis kui juba Eesti Vabariigi algus oli. Aga noh, nüüd see lennujaam jääb minust siia külje peale, nii et üldiselt minnad ei häiri. Külje peale jääb siit umbes 2 kilomeetrit. 3, 2, jah, 2,5 kilomeetrit. No, Eestis on väljas siin. Minu meest Kaseberes ei ole juuret nii suurt müra kui siin pöördel tegelikult. Jaa, aga küla vahel on ikka kui ikka need F-16-17 seal ikka. Ja nüüd need eriti uued, mis horisontaalselt ikka üles lähevad, need on ikka kraanid ikka lahti keeratakse siis ikka. Siis on seda mürinud ikka väga palju. Nii et ma ei kujuta ette, kuidas seal külas suurkülas elada saab. See on ikka... Inimesed elavad rautumajades ka, eluaeg. Rong läheb kolinlal mööda, annab tuut ja siin on magad rahulikult edasi. Võt, niuksed mälestused nagu sellest. Прикольный фильм. Честно, снимаешь, что ли? Снимаю, да. Тебя снимаю. Для кого? Для себя. Для документального фильма. Да? Ну. Не, я тут не участвую. В Голливуд поедешь. А что это на моей кепке будет, а? А я не знаю. Твоей. Спасибо, значит. Как моя? Это? Моя. Как-то моя. Да. Это его кепка. Моя? Да. А я ищу, смотрю, где моя кепка, которую это мне этот... Что, она у меня уже давно валяется? Валяется. Я у тебя не оставлял ее, она у меня висела на вешалке. Блядь. И смотрю, блядь, это, мне Серега подарил таллинский, блядь, Виллин, когда я ехал. Местный разборщик, кепка. Отдай кепку. Отдай кепку. Подожди, я сейчас не буду снимать при камере-то, а то... Я смотрю, сзади пуговица, это моя. Мне она идет. Конечно, что? Мне она идет. Идет она тебе, мне больше идет. Вообще не снимают? Снимают. Может, потанцевать? Потанцевать. Ну, пришли. Так, сейчас будет стриптиз. Okay.